money to see keke for this place. Yeah. Where una dey go? Oga, na junction. Enter, enter, enter. Fine, fine, no gbegede. Watch your love for like it. Where una dey go? Na along, go along, just along. Oya, make una enter, make una enter. Madam, carry your pikin, carry am quick, carry am make people sit down, abeg. I no want wahala. Abeg, abeg, wetin, I don't understand. Wetin you dey talk? I wan go carry my pikin, na my husband. Your husband? Yes, na my husband. Who you dey husband who? Husband? Yes, na my husband. What? I think say na your pikin na, but why you, who dey marry who? Honey, come, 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 come. See, see, no, no, no insult my husband. No, no insult my husband. You dey hear? See me, oh, this one na problem. Wait, wetin I talk so na bad. Why you go dey insult a full grown man? If na you, you no go surprise the way me take so. How you go fit marry this kind person? I go marry am. After all, this. Then you gree marry am. Your family go come the marriage. Young man, this is my wife. Don't insult me. Understand? Abeg, I wan beg una, make una allow people sit down. I no know, una fit find another keke. See, it's because of you. See my tire, see the tire. I will sit on top of him. You dey even dey call this one honey? Yes. You dey call her honey? Excuse. My brother, na no dey start your burial now. See person. The embarrassment I will get. Hey! See small Cotonou for here. Na him marry full America, full America. Hey!